Nagaland ahoy daldali forest keraikom ang namalo naga atum longli nang kacarai kangton jalam abipin lang. Inglong chero patua klamalongta osomar arani talondun. Volongomaji United Karbi Club along Dipu MLA Surit Schemes Ben check Kiron. Kardom Pini Karbi ng live prime tama birta long pen Nelly Sami Julie Baby non arjek tha birtang ton pen. Non hejong Assam Karbi Anglong pen Nagaland ahoy along Karbi Anglong along le along Naga hatum saina ke klema dimalong Pini DC SP lapen Forest asai khiatum kahomri damahut achar pen lang dekang mensi nang chirui joy. Assam mate Karbi Anglong anathupen arpu kidotum kelang kapang dugduna joini angthin kethe Nagaland asoratum aphong Karbi Anglong alongle nangkachirai chimit me pinlo ason kaching thura sai nang ke klempen danglo hem brit nang chikimsi rong rup setami nang cheseng datlo pupu asorkaratum angbong ki thir theba pharman kaching vai kavedera jok piniar ni anta ahoy alamki jurun e plengun e ason dokoklo Laso joini non malom daldali forest ang nam kirai kom mate lahorijan lakha thokebra trok NH atowar pi aripen penang an achiri Nagaland asoratum hem brit kachikim japan saina ke klem chonpro chonjamlo Kedamtang ningkan krisir kebra ingkoi raket home arni pen Assam mate Karbi Anglong pen Nagaland ahoy kachapang thek jiaphan kesom anujok mate apilar he hoi setami phulapsi nona bangke Karbi Anglong penang analong le nangkachirai jiaphan si sai klempon bomlo Bangswa dimalong KAAC CEM Tuliram Ronghang kapin khat ateng pen pini PCCF Abhijit Rabha DFO Jagannath Rongpi KAAC Secretary Herolas Milik Danglok Penang an Forest Asai Phulapen DC SP atum Chelangsi Kahomri Padodang Kahomri damahud halapu Nagaland along Riana thupen IRBN atum keton theba jok longlei kacharai adimalong anke pali damon edetsi acharpen langtikang dingsi nang chiroi ruplo Kahomri damahud PCCF Abhijit Rabha Pherangke thengno kaning jatengke Nagaland asoratum ajahak asan chomalongke longle nangke parlo doveklo lasiko ansi longle nangke parlo ma klar dak angthek ke longja phansi nilitum chisik bom loposi ningji আজি 14 নৱেম্বৰ তাৰিখে এইখিনি সময়তে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ বা বিষয়া আৰু বন বিভাগ তথা জিলাৰ উপায়ুক্ত আৰু SP সাহেবৰ দ্বাৰা নাগালেণ্ড আৰু দৰ্দলি ৰিজাৰ্ভ সীমাৰ পৰ্যবেক্ষণ হয় আমি কিছু প্ৰত্যক্ষ কৰিছোঁ সেই বিষয়ে আমি বৰ্তমান ডিছক্ল'জ কৰা নাই কিন্তু যিখিনি হ'ব আমি জনাম সময়ত আৰু অলপ পিছতে কিছু কোঅৰ্ডিনেট আহি পাব আমি তাৰ প্ৰমাণ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ কিছু অঞ্চলৰ ভিতৰত এনক্ৰোচমেণ্ট হৈছে সেইবুলি আমি মেপত দেখুৱাই দিম এক বিশেষ পদ্ধতিৰে আৰু ৰ'ব স্যার অভিযোগ মতে 9 নৱেম্বৰত আমাৰ 1 নম্বৰ পিলাৰ আৰু 2 নম্বৰ পিলাৰ তেওঁলোকে উঠাই তেওঁলোকে নিজৰ নতুনকৈ এটা পিলাৰ বনাইছে সেই সন্দৰ্ভত আপুনি কি ক'ব আমি সেই বিষয়ে প্ৰমাণ কৰিম মেপৰ ওপৰত সেয়া কি হয় দেখা যাব এই সময়ত মই একো মন্তব্য নিদিওঁ মেপত কি হয় দেখা যাব স্যার আপোনাৰ সাৰ্ভে মতে এনক্ৰোচমেণ্টটো কিমানকৈ হৈছে এই বিষয়ে মই এতিয়া নিমাত কিন্তু মেপত দেখুৱাম আপোনালোকে বুজি ল'ব আমাৰ ছেটেলাইট মেপ আছে এই বিষয়ে আমি সেইটো কেলকুলেট কৰি ল'ব পাৰোঁ ইমান এটা সময় Jongpon me ahoy along le alam tia puthak halapu Karbi Anglong hamphanga song mate KSA atum sitami non ke bangji phaikuni ni phaikre troxy arni pen NH atowar pi arni hot hepin apharman kang habji alamdo lasila sopen ko antong ahoy alam tia puthak kele jilone apora hotsi chini dunpo News report Sarjib Kathar Karbi Anglong live
Phaikuni ni phai krep li lake osomar aranipu pacheton dunsi inglong cherop dihin pangrum Women Multipurpose Cooperative Society atum patirpi ponsi osomar atuma phan arjan ki hi kachapate kibipon Inglong cherop dihin pangrum Women Multipurpose Cooperative Society ni marliatum kapatir pipon osomar arani katalona mayalong syncropensi mai charipon mayalong Mohendra Teron Sodar Ingleng KAC Secretary Barim Dhoneswar Ingti Satyendra Terang SN Thakur Lapen PWM CS Amaipu Punyalata Terang Piatum Chetong Dunsi Osomaratum Phan Aning Parongpon Kacharli aning rungchit a osomar lapen apia puangno abarim KAC Secretary Dhoneswar Ingti ahinpen Kacharli anathu arjan kihi aning kehang a osomara tomaphan kachini nangji akenang sot alamthe thantekang arjan kihi kachapate kapadopona hut penang an a osomaratum chepate dunsi ingdeng pho Kacharli bom a osomaratum angbong pen deng sajir ingtipi kicheng si anoi chepalong don ingdeng hini anong e jir etso teron pi lapen ingdeng kethom anong e lake nokbir teron atum si chepalong dunlo klim somaratum kachepate along kicheng si anong e any kropi ingdeng hini anong e chelir rong pharpi lapen ingdeng kethom anong e abangke monjir rong hangpia tum si chepalong dunlo Inglong cherop dihin pangrum Women Multipurpose Cooperative Society atum osomar arani katalon panamayalong kongchun bang omphu terang pia hinpen bangso sai kidengalong bidi sore pen chenglok jakong horang kacharap chetu kipidona bangphu abangphi kedo ana tuma phan kachoro pajir ponsi sayang deng mesen pen pachun ponlo Rosan Hansi report Karbi Anglong live Charibom BJP Central Committee kapin khat ateng pen program along rialong non malom Mondal Training Camp amai kangni pona sonsi Rongkhang MSC constituency along da Mondal Training Camp amai ingnipon Rongkhang constituency along Bangso Asake amai kangnipon lake Okmi Bong Doloni Ahawar along kedo Cultural Community Hall along si Padopon Phaikoni kedamtang ni phaikrege tham arni pen bangso asake amai chengponsi pini phaikoni ni phaikre phli arnian mesen pen pachun pondo Ratchari BJP asong pen kiklem kedam ponangji arona tang pen chenglok la nini angbong kachithan timom amai padopon Bonta Mondal Training Camp amai kangni ponalong apor ke bangbom election abhapan thangnat kachungwa jeng saipon abangke ave Karbi Anglong live aphan MP Horen Singh be kapachinia tengki Bangso Mondal Training Camp kangni awai kangalong kachengwai ching saipon athepi kedeng pon lake Ratchari BJP asong along koson si kedoke thak nangji lapen song aron ateng hai hoi aputhak ansi kachithan chimum ajai mek denglo Central Bharatiya Janata Party hadi Central Committee la organize circular banglo je state long state district along circular banglo je nini mane training program Bharatiya Janata Party pen la mondol level along training padonai training mane Bharatiya Janata Party adorho hede idea ideal IM principle la hai ko pipima la Bharatiya Janata Party mondol committee long reclaim morcha long reclaim president secretary pachini la pen la tumhan pachini tanglo prote la so kachini tangalam bang ke ha rong arat along an ke pon de Bharatiya Janata Party office ke mang ke dolo pima rara phan ko son si ke claim hon ma la pen de ke phan ko son ma ka ching hon so ka ching hon pen claim ke ma hai ka do ko wela mane ka chithan ka chapa choy so ban si Bonta MP be asang ho phan Karbi Anglong live pen karju apor ke wangbom State Assembly election aphan Bharatiya Janata Party asong pen Karbi Anglong pen Dimaha Saulong kachisik chedang bom koson labangso puthak lam theke long pona tengke ahokalam jongsi chethandam lipute kedamtang MP election ahot rat ahirjumi akanghon angthek nilika chelong lake North East along re angbong pen highest percentage of vote kelong pon lake nili hello Bangso tengpen non aphoron sita longpho MLA constituency mate Karbi Anglong pen Dimaha Saulong BJP atiket madu lelong sita BJP atom highway ji kedamtang MP election hotame nili phan ke ongdung abut North East Angbong ke highest percentage nang PPNC nili phan ang pahai lo la sinon MLA election tadake
Karbi Anglong la pen di Mahasop pen Panglupen ni Eli মানে MP কনস্টিটুয়েন্সি লং পো বাংপো MLA দমাতে সমষ্টি দল আছে বাংপো মামা ভারতীয় জনতা পার্টি প্রার্থী ক্যান্ডিডেট কে মানজি লাগে আইফোন ব্যাংক বলা News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live. Lakhakre Sirkep Dipu ST LAC Angkang Arlo MLA Surit Mate SUHRID scheme pen Singhason Langpher Phuloni lapen Langhe naphan panongsi Lokachari bom Ausomar lapen Keso automaphan Surit scheme pen check keronpon Kedamtang Phaikoni ni Phakre ke thamani Volongkamaji United Karbi Club along Dipu SD LAC Arlo MLA Surit scheme pen Singhason Langpher Phuloni lapen Langhen constituency plialong Lokachari Ausomar lapen Keso automaphan check keronamai padopon Bangso amailong kadokawe bang pharo plira bang inkora pliatomaphan check ronponno Bangso angbong pen Pharo hini ra inkora hini Lokachari Ausomar atum lapen keso kachilang japhan bang pharo hini ra troxe aphana check Minister Sumronghang Arideng pen ronponno Bangso amailong Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Pensing Mai Chaphan Pupon Lapen Alohi Aman Pen HAD Minister Sumronghang EM Amar Singh Tiso MSc Dorsing Ronghang Pendanglok Ki Ongdong Ausomar Api Apodong Chitongdon Volongkomaji Pen Belson Terang Karbi Anglong Live. Tadi pini prime tama berita ke lepas sekian tonik lo dome thagmi kurang tu